Hiya pawb, gobeithio bod chi gyd yn okay. Nawr mae tymor yr haf wedi'n gadael ni a fi'n siŵr bod chi bach fel fi. Chi'n cael eich temtio I brynu dillad newydd ar gyfer tymor yr hydref. Ond, cyn I chi fynd allan I wario heb bod eisiau I chi, beth am I chi dwrio'n eich cypyrddau I ffindio eitem gallwch chi ddefnyddio I greu gwisg gwbwl newydd. Dyma fe ffindio sy'n. Reit, fel welwch chi, mae dy fi llwythi o ddillad rown fi fan hyn nawr. Ond be fi am wneud heddi yw creu tri gwisg gyflawn I gyd yn amgylchynu rownd y siwmper beige yma. Ar gyfer yr edrychiad gyntaf, fi ddewis par o drwsus check o Zara. Yna wrth gwrs, y siwmper beige. Nawr layers yw popeth yn enwedig yn yr hydref, felly fi ddech mynegu pôl o necwen I roi o dan y siwmper. Mae'r edrychiad fi newydd ddangos I chi yn berffaith ar gyfer y cyfnod lletwyth na rhwng dau dymor achos allwch chi wisgo teit o dan y trwsus, polonec o dan y siwmper ar gyfer edrychiad cyfforddus a chynnes. Nawr ar gyfer yr edrychiad nesaf, sef edrychiad rhif 2, fi di mynd am edrychiad ychydig yn fwy preppy. Mae'n bwysig cadw'n gynnes, so fi wedi mynd am got fluffy ma ges I o siop Ellison am 10 punt. Anhygoel. Wedyn ffroc smoc o Urban Outfitters, mae hwn hefyd yn berffaith ar gyfer layers oedd ei tano. Wedyn wrth gwrs, y siwmper beige. A fel accessories, fi ddewis bag cefn a berau beige I gyd fynd gyda'r siwmper. A fi'n caru'r edrychiad yma, mae fe mor gyfforddus a rhwydd I wisgo. Falle bod y wisg fi newydd ddangos I chi ychydig yn llai casual na'r wisg gyntaf, ond mae lliwiau yn gweddi'n berffaith gyda palet lliw yr hydref a gallwch chi'n bendant wisgo layers o dan y ffroc er mwyn cadw'n gynnes ac yn ffasiynol yr un pryd. Nawr, ar gyfer y wisg ola, fi di mynd am edrychiad ychydig yn fwy grungy. Nawr gallwch chi ddim yn rong gyda par o drwsus lleder, mae rhain gyda fi ar lliw 2 flynedd o Topshop. Yn amlwg, gwisgwch fain bynnag o layers o dan y siwmper beige, ychwanegwch jacket lleder neu got ddi a bag ddi I glymu popeth at ei gilydd. A dyna ni! Tri gwisg gyflawn yn defnyddio un siwmper. Nawr cofiwch I danysgrifio ac I hoffi'r fideo yma ac I droi'r notification bell ymlaen. Neu os byddwch chi unrhyw gwestiwn, gadewch neges neu blwch sylwadau.